Хӗллехи вӑхӑтра пулӑ тытма кӑмӑллакансене хӑрушсӑрлӑх службинче тӑрӑшакансем асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе пӑр ирӗлет. Киленӗҫ инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Ҫак кунсенче ГЭС ҫывӑхӗнчи пӑр ҫурӑлса тапранма тытӑннӑ. Вӑл кунсерен ҫӳхелсех пырать. Анчах та пулӑҫӑсен йышӗ чакмасть. Иртнӗ вырсарникун, калӑпӑр, Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче 120 ҫынна курнӑ. Хальхинче пулӑҫӑсене асӑрхаттарнӑ, хӑшӗ-пӗрне вара штрафланӑ та. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан тепрехинче ҫак йӑпанчӑкшӑн пурнӑҫпа та тӳлемелле пулса тухма пултарать.